dua, satu. Sepuluh kita melawan 7-5. Bola api neraka. Bola api neraka. Bola api neraka. Awalnya hati juga menggunakan Bintang Gumala di akhir. Punya mereka 1 menit sudah berjalan menuju 2 menit untuk masalah. Makan dengan 2 menit saya untuk 60 50 makin rendah kotor oke angkat dulu 30 20 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Bintang Gumala. Bintang Gumala Bibit Gadis Batu Butuh Joker. Joker.
Selanjutnya nomor pasangan KPR BWP pertama. Kebetulan Tiki kita BBBJ salah dalam pasangan KPR nomor 17 Tambang Adi Joko Haji Bernandi BBL Salibang Kote untuk pasangan KPR nomor 19 Jumoro nomor 11 Pandu Bahadur untuk serang tanding BBBJ Salibang Merah dalam pasangan KPR nomor 2 mereka tersayang Pakir Toga Mati Putih BBL Salibang Kote lakukan kerjaan dengan pasangan KPR nomor 17 untuk 11 itu nomor nama itu foto. Oke. Mario Sio. Nomor tunggal dari pasangan oke lampu dengan babak ini lampu diperbaiki dulu Bapak Marley untuk lampu Sekarang Kalajengking melawan guys, aku kembang api yang John Gerte. Lagi langsung saya mundur. Ya, oke. Iya. Langsung saya mundur. Kanan dulu. 50. Pasangan satu nomor 13 Kembang Api Joko Haji Mandi. Teman-teman Pemandu Bahadur gugur serang dan banding BBBJ Salibang Merah dalam pasangan sampai nomor 2 mereka tersayang Pakir Toga Mati Putih BBL Salibang Kote untuk persiapan pasangan sampai nomor Salibang Sekarang komando ini guys.
dari ATV. Apa nih mas? Pilih na kayo pokok. Aduh, ada ayo. Komando. Tim dari Pamekasan ada. Dari Bintang Timur guys, ada guys. Jen Lakjon sama Tolatok. Lagi goreng. Oh, tanggal. Masih kipo kan? Hah? Masih kipo orang. Pak ketemuan tuh kita. Itu larang nggak, Bro? Sabay di mah. Wah, Kinakan. iya nang ide aja nahok. Pelar yang nahok. Andi nomor nakan. Dia nahok. Tenda besar-besar bisa bimas tuh. Tangga tendanya. Akhirnya yang kak nih, jarum yang kak. Ini pengelet lagi. Left yang kui benar. Oh ni, Lajon. Pun left tu ni apa? Bilang batang mulu aja. Left. Enggak gitu jadi Selang Semua nggak? Gua sih larang aku.
Turis Bali. Suku negara mu. Mau akhirnya tak kuy dah. Ada dari itu. Ano kata ya? Komunikasi. Aling agak berdungan dulu. Kirim dulu. Rame pasti ceramah. Sama-sama nih dong.
Bola mandek gitu ya, Mak. Coba coba. Iya. Sekarang nomor 23 sama 24. Sak ngasak Marino melawan DRT Malindos. Mas, sendirian untuk media. Media. Live streaming. Live streaming. Yes. Live streaming apa? Instagram? YouTube. YouTube. Yes. Terus ya? Pengelatannya negara asal ini. Where are you from? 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 Sir? Australia. Australia. Tinggal di Banyuwangi lama. Bisa bahasa Indonesia. Bisa. Tinggal di mana? Banyuwangi di kota Giri. Pematapuri. Giri. Di kota Mananya alun-alun. Utara Barat. Sebelum ke depan. Sebelum ke Tapang. Dari Banyuwangi. Atau Dodol. Lewat Banyuwangi sebelum ke depan. Di barat sedikit. Di desa kecil. Kampung kecil. Mas ada YouTube channel. DRT Malindos. DRT Malindos. Aduh mas, lepornya lakas. Ada yang kolor-kolor lagi. Lamas ini pakai tas dari mas. Kalinya mas. Muncul di Malindos. Nah, Lebat ada pak. berada. Malindos. DRT Malindos. Itu kan tuh pak. Dedung. Sebagai pemasaran pasangan dapur nomor 1 Ngambong Lebat tim Basaran Madura Timur Batu Bibit DGDG Sedang Merah dalam pasangan dapur nomor 6 Lekor Malindos Muda Tong Farsa Bulu DGL Selatan DP persiapan pasangan dapur nomor Lekor Bulu Lekor Lekor Lenggang Java Igor Putra Bagi Selatan Bogor Bagi Selatan nomor 2 Haji Akbar Lenggang Bisa roh kita. Ini bukan mah. Kan semifinal tuh. Berapa? Hah? Masuk dan aku deh. Selah sih mas. Hah? Ini bisa selah. Apa? Ini semifinal. Tak bisa ada. Masa tak bisa mas? Dua. Ini nyaman dia. Nengok. Ada tuh anak kali dulu. Yang merah. Iya. Malah di sawah. Sepenting lah berdarah. Hah? Ngomong. Nyaman dia. Kalau pengedoji.
Aduh, boy. Masih penting sih. Udah jadi semua. Punya orang-orang tungtung dia. Ini dia jangan. Mungkin pada jemur. Sampai dengan gitu. Berapa? Kok muar ya nggak ada tungtung. Oh, anu. Lu satu. Ini boleh muar. All right, Paul. There you go. I'm at the races. Bull races. Oke, sekarang Gampang Lebat melawan Melindas Muda. Nomor 25 melawan 26. I'll tell you. Hang on. So I'm in the steward tower. So we'll try to get it. Melindas Muda. That's 22 away. Oke, sekarang nomor berapa ini guys? 25, 26, 27 sama 28. Nomor 27 Lenggang Java melawan 28 Takbir Sakti. We threw their way to the box. This is my friend. You want to get a red on Paul? GRT ada, udah dilepas tadi, gendeng kembang api guys, main di golongan atas. Probably come here for 3 nights, 4 days, 15 hours in the bus. Wow. And so it's like, so I'm going to get onto the cab and ask why they're not betting on it. Sekarang itu Lenggang Java melawan Takbir Sakti guys. Gambling's illegal here, but so's my dam, so that's doing everything. How you playing, Jordan? Back in order? Oh, you know, I think I might have mentioned it before, my friend Sam Simonetta, the trucks Greyhound. When I was in Australia, I had a bit of fun with his dogs and had Bob Kane. He never took nothing in his life. I worked in NFL, and he said at the win, I had $40 on it at $5, $5 to $1, $6. And the kid hit. I was a couple of starts when I had the outside box.
no good, so gave up on it. On Wednesday, I think it was, or Thursday in Richmond, they won and started 100 to 1. Shit. No way. I say, they got. So, so we're in the I think it's the judge. He said he's trying to write all the details down and the broadcast is on it. That's the guy, I agree. He's a bit more professional than me. So can you see? No, it's like that. So there. About 20 seconds off the jump. One more down there. 5 seconds. Off they go. 9:20 out. You see that? Here comes another one. Oh. Here comes a dropper. It must be you, Bill. Sekarang itu Pokok melawan Joko Tole Ribbon. Look at the finish line. Nomor 22